Slam Rebbi fell-awen, azul fell-awen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Mazal-aɣ ad nettkemmil deg tmucuha, ad d-smektiɣ kan belli timucuha i d-qqareɣ akka, ttaddameɣ-tent-id deg yedlisen n tmucuha n Leqbayel, amedya deg udlis i d-yura Duktur Buɛlam Ǧuhri, imi isemma Timucuha n Leqbayel, d yiwen n leqdic illan ifaz, igerrez, meḥsub fell-as i bbaẓiɣ, akken daɣen i d-ttaddameɣ deg yedlisen nniḍen, d udlis i yura s tefransist Mass Mehdi, Recueil de contes kabyles, terǧimeɣ-tent-id nekk ɣer teqbaylit, akken i d-ttḥawaceɣ daɣen deg yedlisen nniḍen ɣef tmucuha n Leqbayel akked les sites internet. Ur ssiɣzifeɣ ara fell-awen awal, ayaw tura ɣer tmacahut n wass-a. Tamacahut n Ḥmed bu tkercett. Amacahu! Wi d-yennan ahu, tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden ɣef zik-nni, asmi ttidiren medden s nniya, ulawen ččuren d lḥenna, ɣas akken llan yir widak deg-sen. Llan sin waytmaten mɣuren, zewjen, yiwen deg-sen yesɛa-d aqcic isemma-yas Ḥmed. Zzin-d iseggasen, yemɣur-d Ḥmed. Lammi d kra useggas yemmut baba-s, ihi yeggra-d i ɛemmi-s i wakken ara t-yerfed. D acu kan, ɛemmi-s-nni ixdeɛ gma-s. Ur s-yefki ara azal n tegmat d idammen. Iddem-d aqcic-nni, yewwi-t ɣer teẓgi, iǧǧa-t i luḥuc i wakken ara t-ččen, bac asmi ara d-yimɣur ur d-issutur ara lwert ad yawi amur n baba-s. Dɣa luḥuc-nni n lɣaba neɣ n teẓgi uḥnanen-d fell-as. Tiwetmin deg-sent ttakent-as ad iṭṭeṭṭeḍ ayefki. Allah ya Rebbi Allah! Luḥuc ifka-yasen Rebbi ṛṛeḥma deg wulawen-nsen axir n xilla yemdanen. Ihi nenna-d aqcic-ayi Ḥmed iteṭṭeḍ ayefki ɣer twetmin n luḥuc-ayi, akken daɣen i itett tament n tzizwa-din deg teẓgi. Akken akken lammi d-yelha akka cwi, ibeddu ittissin, iṭṭef-d abrid-is qbala ɣer yiwet n taddart. Mi t-ẓran medden akken tikkelt tamezwarut, qqimen wehmen zzi-s. Ẓran-t-id ilsa-d igelman ḥfan, msan, ččuren d inǧan. Ɛeddan kra zzi-sen, qerrben ɣur-s, seqsan-t d acu d tadyant-is, amek i yettidir ussan-is, d aniti d tamurt-is. Iɛedda imla-yasen-d imir taḥkayt-is, iɛawed-asen-d d acu i yeḍran did-s, d acu i s-ixdem ɛemmi-s. Mi d-slan i tedyant-is, tergagi tasiwin-nsen fell-as. Yiwen deg terrasen-nni iɣaḍ-it nezzeh, iɛedda iṭebber fell-as, issken-as amek ara d-yawi aɣrum-is. Ladɣa terras-ayi, leqdic-is deg lebḥer, ittawi-t did-s, isselmad-as ṣṣyada. Ihi, deg mi ara ffɣen taṣebḥit, alma nnejmaɛen-d tameddit, ad s-ifk aḥitaw, ad s-irnu asurdi. Akken akken iseggasen ttɛeddayen, almi d-yimɣur, yuɣ-d taflukt, yuɣal ittṣeyyid iman-is, ayen i d-iṣewwer d adrim ad t-ijmeɛ deg lǧib-is. Mi iwala ittsellik-itt, izmer i yiman-is, ixemmem ad izweǧ, ad iɛell axxam-is, am netta am tmizziwin-is. Dɣa isla belli sselṭan isɛa sebɛa yessi-s, setta deg-sent zewǧent, ifka-hent merra i flan d flan, anagar i s-teqqim yiwet mazal ur tezwiǧ ara. Mi tt-id-issuter ɣer sselṭan ur t-id-iḥeccem ara, ifka-yas-tt, imi t-iẓra d argaz d wawal, isɛa ssumɛa lɛali, aɣrum-is ittawi-t-id s ufus-is. Ihi akka i tenbeddal teswiɛt f Ḥmed, yuɣal d aṭugal n sselṭan. Ɛeddan wussan, yiwen wass Ḥmed iṭṭes yurga targit. Iẓra-d yiwen umdan ibedd-as-d zdat uqerruy-is, iqqar-as-d: "Atan ad tidireḍ 7 iseggasen n ddel, ihi xtir ad k-d-asen ɣef temẓi neɣ ɣef temɣer, ara k-d-isellken anagar taxatemt-ik. Uran fell-ak, neɣ ttwaketben fell-ak, ihi xtir." Lammi d-idkul deg nuddam, yewhem d acu d targit-ayini. Ixẓa cciṭan, issufeɣ lfal, inna-yas: "Tayi balak d targit n yihwah kan." Lammi d-izzi yiḍ nnaṭnin, Ḥmed issers aqerruy-is s yiṭes, tɛawed targit tusa-yas-d am tmezwarut-nni swaswa. Ibedd-as-d uterras zdat uqerruy-is, iqqar-as-d: "Ad tesɛeddiḍ 7 iseggasen n ddel, xtir ma la deg temẓi neɣ deg temɣer, ara k-d-isellken anagar taxatemt-ik. Uran fell-ak, neɣ ttwaketben fell-ak, ihi xtir." Iɛedda irra-yas-d deg targit, inna-yas: "Ihi atan xtareɣ-ten f temẓi, ttuɣ imir zemreɣ, walaɣ taggara-inu ttuɣ imir ad aẓayen fell-i." Mi yuli wass, ikker-d Ḥmed deg yiṭes, issawel-as i tmeṭṭut-is, ixebber-itt-id d acu i iwala deg targit, i wakken ara s-d-iɛell afud, ad s-iger ṣṣber ɣer wul-is. Ma d netta ad yidir 7 iseggasen deg lḥif, ladɣa iheyya iman-is, imi ijerreb yakan lḥif deg temẓi-ines seg wayen i s-ixdem ɛemmi-s. Ḥmed iruḥ ɣer ugezzar, issuter-it-id ad s-d-ifk takercett. Mi s-tt-id-yefka, icudd-itt f uqerruy-is am tcacit. Ɛeddan kra wussan kan, Ḥmed iẓleṭ, yuɣal d aẓawali, ittban-d fell-as lḥif. Ma d islifen-is merra rebḥen, ufan iman-nsen. Dɣa mi ara yerzef ɣur-sen, ttɛuffun-tt ad qqimen did-s, ula d tislifin-is ttɛayarent-d tameṭṭut-is imi tettidir deg lḥif. Qqarent-as: "Uletma-tneɣ tuɣ abuheyyuf ur nezmir i yiman-is. Ur neẓri ara amek i t-isṭullet baba-tneɣ." Xerṣum mi s-teccetka tmeṭṭut-is d acu i teẓra deg yessetma-s, iɣaḍ-it lḥal, yeḥzen nezzeh. Iruja alammi d yiwen wass, iceyyeɛ Ḥmed tameṭṭut-is ad terzef ɣer baba-s. Iweṣṣa-tt ad s-tini i baba-s ad iṭreḥ, ad irr iman-is amzun yuṭen, ad irnu ad issiwel i iṭulan-is ad d-asen akk ad ḥeḍren, i wakken ara hen-d-issuter ad s-d-awin ddwa-ines. D tteffaḥ lmedkur izgaren i sebɛa lebḥur i d-imɣin deg lejnan iɣiliwen. Ihi tameṭṭut-is truḥ terzef ɣer baba-s sselṭan, teḥka-yas i baba-s ayen i s-d-inna urgaz-is. Sselṭan imir ifhem tadyant d wayen iṭran. Isteɛmel iɣli amzun d yiwen deg imuṭan. Iffeɣ imir uberraḥ, iṭulan-is merra usan-d. Lmi d-bedden merra-nsen zdat sselṭan, issuter-asen-d ad s-d-awin ddwa-ines, d tteffaḥ lmedkur, izgaren i sebɛa lebḥur, imɣi-d deg lejnan iɣiliwen. Ihi kkren merra ijedɛunen-nsen neɣ iɛudiwen-nsen ad hen-serrǧen, gguman ad iddu did-sen Ḥmed. Nnan-as: "Beɛɛed fell-aneɣ akin a bu tkerrect, a yiwen umeɛfun." Nebbhen imir f iɛudiwen-nsen, ufyen am terṣaṣt. Ma d Ḥmed meskin, taserdunt-is tesɛuḍur, tetteddu tesḥizgil, ibda tikli yiwet yiwet kan. Ḥmed iǧǧa-ten lammi d ayen kan ruḥen ur d-ttbanen ara, ibren deg txatemt-is kan yuɣal-d s ucedɛun n lberq, s lqecc d azegzaw icrureq, ifferfer irsa-d akin i sebɛa lebḥur deg tejnant iɣuliwen, iḥun Rebbi isɛa zzher mi d-yufa aɣuliw-nni mazal-it yeṭṭes. Iddem-d lmus s lemḥadra, iseṭṭel-as tamart-is, iseggem-as acekkuḥ-is, isbedd-as-d lemri ɣer wudem-is. Ma d netta imir iwexxer, iffer deffir yiwet n tmadaɣt. Mi yeẓra Ḥmed aɣuliw-nni ẓẓay yiṭes-is ur d-idkul ara, iɛedda isxerwec-as. Ildi-d allen-is imir ikker-d, iwala-d iman-is deg lemri, iqqim yewhem isbajjew. Mi yeẓra udem-is imir icmumex s taḍsa, iɛjeb-as lḥal. Nni-as: "Ɛuhdeɣ-k rniɣ Rebbi a win i d-icebbḥen akka, isken-d i wudem-iw zzin-is. Ar ayen i yi-d-tcerṭeḍ alma fkiɣ-ak-t-id." Ḥmed imir incerreh, ikkes lxuf, iffeɣ-d isken-d iman-is. Inna-yas: "D nekk aya, ladɣa atan ad k-d-cerṭeɣ deg tteffaḥ n leǧnan-ik." Ittaḍsa-d uɣuliw-nni. Inna-yas: "D aya kan?" Inna-yas: "Ruḥ ihi ɣer leǧnan, telwiḍ ayen i k-yehwan." Iɛedda yelwi-d Ḥmed tteffaḥ iččur-d icwiren. Lemmi ifuk ibren deg txatemt-is, idewwer-d yezga-yasen-d ɣef ubrid i yislifen-is. Yufa-ten-d ur ɛad ur zgiren umi yiwen lebḥer. Iɛedda Ḥmed issuli-d aqiṭun, irra iman-is amzun d ttajer iznuza tteffaḥ. "Ayaw tteffaḥ lmedkur, izgaren i sebɛa lebḥur, i d-imɣin deg lejnan iɣuliwen. War yaɣen, war yaɣen." Lammi s-d-slan f lebɛid uzzlen-d ɣer ɣur-s. Nnan-as: "Ihi wellah ar ffay swaswa f wacu i nettnadi. Meqqar ad ɣ-tezzenzeḍ." Inna-yas: "Ad wen-zzenzeɣ, d acu kan mačči s yedrimen." Widak sbajjwen wehmen. Nnan-as: "I d aɣ-d-tas wacu?" Inna-yas: "Nekk i znuzuɣ s tbelṭuṭin umeẓẓuɣ." Ɛellen imir taqerruyt ɣef tqerruyt ttmeslayen wagar-asen. Nnan-as: "Terra-yaɣ tmara. Mulac, ad ncudd ticucay ad neffer imeẓẓuɣen-nneɣ." Ihi isɛedda ṛṛay-is. Nuhni uɣen fell-as, netta igzem-asen tibelṭuṭin imeẓẓuɣen-nsen, ijmeɛ-itent deg tceṭṭiḍt. Nuhni ṭṭfen-d abrid-nsen, uɣalen-d ɣer ssraya n sselṭan, netta daɣen ibren taxatemt-is, yuɣal-d akken i yella tazwara. Izga-yasen-d f ubrid, akken kan i t-id-ẓran ɣlin fell-as s taḍsa. Mi wwḍen ɣer uṭeggal-nsen agellid, fkan-as ayen i d-wwin. Ičča tteffaḥ-nni kan, ildi-d allen-is, idkul-d, ikker deg wusu, amzun d ayen iḥla, ijji. Lameɛna Ḥmed, mazal ul-is yucṭaṭ f yislifen-is mi t-ḥeqren. Iɛedda iruja alammi ɛeddan kra wussan daɣen, iceyyeɛ tameṭṭut-is ad terzef ɣer baba-s. Iweṣṣa-tt ad s-tini i baba-s i wakken ara iṭreḥ, ad irr iman-is amzun d amuṭin am tikkelt-nni tamezwart. D acu kan tikkelt-ayi, in-as i baba-m ad d-issuter deg iṭulan-is ad s-d-awin aman f wacu i ttmecqaren idurar. Ihi yeɣra-yasen-d sselṭan i iṭulan-is, issuter-iten-d ad s-d-awin ddwa d aman f wacu i ttmecqaren idurar. Mi sen-d-inna, nnan-as: "Thenni ay aṭeggal, wagi d ayen isehlen fell-aɣ." Ɛeddan imir serrǧen-d iɛudiwen-nsen neɣ icedɛunen-nsen, ufyen am lberq. Ma d Ḥmed bu tkercett iṭfer-iten-d s tserdunt-is taɛibant. Iǧǧa-ten lammi ɛeddan d ayen ur d-ttbinen ara kan, ibren deg txatemt-is. Izga-d f ujedɛun n lberq, lqecc d azegzaw icrureq, ifferfer lammi d idurar-nni. Iɛawed ibren tikkelt nniḍen deg txatemt-is, ḥebsen idurar-nni ur ttmecqaren ara. Ikcem gar-asen, iččur-d igelwan d aman. Aglu neɣ ageddid d way tettwalim deg teglaft. Zik qbel ad ilin ibidunen n plastik, s-yes i d-ssawaḍen aman. Ihi nenna-d Ḥmed iččur-d igelwan-nni d aman, ibren daɣen deg txatemt-is, yuɣal-d ansi d-yekka, izwar-d i yislifen-is, izga-yasen-d f ubrid. Irra iman-is daɣen d ttajer, iznuza aman f wacu i ttmecqaren idurar. Mi t-id-ssutren daɣen ad aɣen fell-as aman-ayi, igguma, icerṭ-asen ad d-gezmen tileṭṭaṭin ifassen-nsen. Mxeẓẓaren daɣen wayar-asen, ufan terra-hen tmara. Nnan-as: "Aɣ-tt ad nels tiqucac i iṭuḍan-nneɣ." Mi mseqbalen, ifka-yasen igliwen n waman, netta igzem-asen-d tileṭṭaṭin ifassen-nsen, ijmeɛ-itent deg tceṭṭiḍt. Uɣalen-d ferḥen, zuxxen-as-d i sselṭan s wayen i s-d-wwin, rnan ṭṭsan-tt-id f Ḥmed afuḥan iččuren d inǧan. Mi hen-d-iẓra Ḥmed ttaḍsan fell-as, ijmeɛ-itt deg wul-is. Lammi ɛeddan kra wussan, Ḥmed daɣen iceyyeɛ tameṭṭut-is ad terzef ɣer baba-s sselṭan. Iweṣṣa-tt ad s-tini i baba-s daɣen ad iṭreḥ, ad irr iman-is amzun d amuṭin, ad d-issiwel i iṭulan-is ad d-asen ad sen-d-issuter ddwa. Ddwa-ines tikkelt-a d ayefki n tɣilast, ad d-imagg deg tewlimt n mmi-s, ad ikmes neɣ ad icudd s ucelɣum n baba-s. Mi d-slan yeslifen-is i wawal ugellid aṭeggal-nsen, ruḥen daɣen serǧen-d icedɛunen-nsen akken yuɣen tanumi, ṭṭfen abrid-nsen ɣer teẓgi anda ttidiren iɣilasen. Ma d Ḥmed bu Tkercett ixdem akken ixdem tazwara, iǧǧa-hen lammi d ayen ɛeddan ffren ur d-ttbinen ara, ibren deg txatemt-is izga-d f ucedɛun-is lberq, ilsa-d lqecc d azegzaw icrureq, irsa-d deg teẓgi, deg tama-nni anda gganen iɣilasen. Yufa-d taɣilast-nni ulac-itt, teǧǧa-d arraw-is tteglilizen tturaren, ma d nettat tessutur deg teẓgi d acu ara ččen. Ma d baba-tsen, yewwi-t yiṭes neɣ nuddam akken zdat-sen. Ḥmed imir ibren deg txatemt-is, iwwi-d tafunast, izla-tt, issers-itt-id i warraw n tɣilast-nni, ččan lammi ṛwan rnan ssagren-d. Mi d-teqqel tɣilast-nni imir ur tewwi kra did-s. Tuɣal-d d talwayant am uceṭṭiṭ, irḥa wul-is d acu ara issensen llaẓ n warraw-is. Mi d-tewweḍ ɣur-sen tufa-hen-d ṛwan aksum, lemmi t-id-ǧǧan, bdan imir turart kkaten tiferkyas. Tefreḥ imir mačči drus. Teqleb-d akka tenna-yas: "Ɛuhdeɣ-k a wa i yesseṛwan arraw-iw, a lukan ay d-tcerṭeḍ yiwen deg-sen alma fkiɣ-ak-t-id." Iffeɣ-d imir Ḥmed anda yeffer, inna-yas, dɣa d ayen i d-icqan a taɣilast. Ma la yettefkeḍ yiwen deg-sen ay tɛelṭeɣ tewlimt-is ayefki-inem ad icudd ad ikmes s ucelɣum n baba-s. Taɣilast terra-d anehhit tenna-yas: "Ih, yura lmektub. D ayen yezwar lɛahed seg yimi-w. Ddem yiwen deg-sen. D acu kan mi ara teẓẓluḍ ɣur-k ad d-sleɣ i leɛyaṭ-is, mulac ad k-ččeɣ." Ikker Ḥmed iruḥ iddem-d yiwen n warraw-is, isebɛed-it f yemma-s i wakken ur s-tsell ara mi ara yemzel. Xerṣum izla-t, yuza-t, ikkes-d tawlimt-nni n mmi-s, irra-tt d aglu, yuɣal-d ɣer tɣilast-nni, igra ɣer tmaẓẓayt-is, iẓẓeg-d ayefki ɣer teglut-nni n tewlimt n mmi-s. Mi d-iṭṭal ɣer baba-s, yufa-t-id yeṭṭes, igen. Tɛedda tessawel-d tɣilast-nni, tenna-yas, sel-iyi-d ad k-d-iniɣ, faṛes taswiɛt tura mi yeṭṭes. Ruḥ kkes-as-d anẓad deg ucelɣum-is, nekk ad d-zgeɣ gar-awen am akken d nekk i t-id-ixebcen. Meɛna ɣer-k ad d-ildi allen-is. Ma yeẓra-k-id dayen iffeẓ-ik, isbelɛ-ik, nekk imir ur k-ttḥaddaɣ ara. Ḥmed imir iɛedda-d kra kra ɣer uɣilas-nni, ticrar-is ttergigint deg lxuf. Iɛedda-d ɣur-s kra kra, isenṣel-d anẓad deg ucelɣum-is ur d-ildi allen-is, ikmes-d imir taylut-nni yeččuren d ayefki n tɣilast, iṭṭef-d abrid-is s tuɣalin. Dɣa am tazwara, izwar-d izga-d i yeslifen-is ɣef ubrid, irra iman-is d ttaǧer iznuzan ayefki n tɣilast i d-immugen deg uglim n mmi-s, icudd s ucelɣum n baba-s. Islifen imi s-d-slan i Ḥmed ittɛeyyiḍ f lebɛid war yaɣen ayefki n tɣilast, uzzlen-d ɣur-s. Nnan-as: "Swaswa d ayefki ay faci nessutur, ma la ɣ-t-tezzenzeḍ?" Inna-yas: "Ad wen-t-zzenzeɣ, meɛna s ccerṭ." Nnan-as: "D acu-t?" Inna-yasen: "Ay txellṣem s tleṭṭaṭin iṭarren-nwen, mulac ur znuzaɣ ara." Mxeẓẓaren daɣen wayar-asen, msefhamen. Nnan-as: "Iṭarren d ayen isehlen, yak nettlus arkasen, ḥedd ur ɣ-d-iẓẓar." Ihi izzenz-asen-d, ṭṭfen-d abrid-nsen, uɣalen-d. Mi d-wwḍen ɣer uṭeggal-nsen agellid, zuxxen-as-d s wayen i s-d-wwin, rnan ṭṭsen f Ḥmed ameɛfun bu yinǧan. Lammi wwḍen 7 iseggasen-nni n lḥif dayen fukken, ikker Ḥmed iẓewwef takercett-nni yellan f uqerruy-is, iruḥ issucef, ilsa-d kra n lqecc d aɣlayan, d acebḥan, d acebḥan, irni ibuxx-d iman-is s lmesk lɛember. Mi d-iffeɣ tameṭṭut-is qrib ur teɛqil-it ara. Lḥaṣun yuɣal ittirriq amzun d itri n ṣṣbeḥ. Iṭṭef-d imir abrid-is netta akked tmeṭṭut-is ɣer uxxam n sselṭan aṭeggal-is. Dɣa mi d-iwweḍ, issuter deg sselṭan ad d-iɣer i yeslifen-is merra ad d-ḥeḍren ɣer imensi. Mi d-wwḍen, muqlen-d ɣer Ḥmed, cerrɛen-d allen-nsen, wehmen. Ur uminen ara ayen ẓran s wallen-nsen. Ladɣa ffren imeẓẓuɣen ittwagezmen akken s tcucay, tileṭṭaṭin-nsen ffren-tent s tqucac, ma d iṭarren-nsen ffren-ten s warkasen. Ihi akken i yemsefham Ḥmed akked uṭeggal-is agellid. Qqimen-d ččan imensi, lammi fukken imensi qqimen qeṣṣren akka mmeslayen kra, d lawan imir n tẓallit n lɛica. Ilzem ad ẓallen akk lwaḥi nuni d ugellid. Tawaɣit mi ɛeddan ad ssirden ad aɣen luṭu. Ilaq ad kksen ticucay-nni d tqucac akked warkasen. Mxeẓẓaren wayar-asen, ufan ulac tarewla. Kksen imir tiqucac-nsen, ticucay-nsen d warkasen-nsen, iban-d imir lɛib-nsen. Mi imuqel ɣur-sen sselṭan, iqqim yewhem. Deg setta did-sen, yiwen ur isɛi tabelṭuṭ deg umeẓẓuɣ-is, neɣ taleṭṭaṭ deg ufus-is, neɣ tifdent tameẓyant deg uṭar-is. Inna-yas: "Sfehmet-iyi-d tura d acu d akka." Qqimen imir smeqmiqen, sqewqiwen, iɛreq-asen wawal. Mlan-as-d imir tidyanin-nsen, ḥkan-asen-d tidet merra. Mi hen-d-isteqsi ugellid menhu-t ttajer-nni, nnan-as ur t-nessin ara. Imuqel-iten-d imir Ḥmed, igra ɣer uqelmun ubeṛnus-is, ikkes-d takemmust-nni n tceṭṭiḍt deg wacu i yejmeɛ ayen i sen-d-igzem. Mi d-yeldi Ḥmed takemmust-nni, walan yeslifen-is d acu yellan deg-s, ɛelmen imir aziɣ d Ḥmed i d ttajer-nni. Din din yefhem ugellid sselṭan belli Ḥmed ḥedd ur yeḥric deg yeslifen-is am netta. Ihi iwwi-t-id ɣer ssraya ad izdeɣ did-s, irra-t d lwazir-is d amcawer-is, irna-d immag d agellid n tmurt deffir lmut-is. Ihi ayetma diri-t leḥqer, diri-t umesxer. Qqaren-as yakan aqeccaṭ ara tḥeqreḍ d win ara k-isdreɣlen. Tamɛayt-iw d lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen a hen-ixzu Rebbi, ma d nekkni a ɣ-yeɛfu Rebbi. Akka aytma, d tayi d tamacahut n wass-ayi, ssarameɣ teɛjeb-awen. Ma la teɛjeb-awen, ur tettum ara ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s l'abonnement, d ayen kan ara ɣ-d-iɛellen afud d lkuraj i wakken ara nkemmel deg leqdic-ayi, laxaṭer yewɛer. Timlilit did-wen ɣer tmacahut i d-iteddun, ncallah, neǧǧa-yawen lehna.